pa tapa hing, gamlawhpa hing cih valvalte om nawn lo. Lungsim niamkhiat, lungsim zawngkhal a kipatna bang, ei le ei kisitna pen a patna hi guai. Amah le amah kisit ta, kei aw, zawzen aw, hih bang nuntakna lamen ngam kei sing aw, ngaihsun ngam kei sing aw. Ka pa in ah ka om lai-in ah, minta bang a om kheukheu a, ka deih bangbang a, puan hoihte silh ing a, a ta deldelte tuan puan tualte silh ing a, ka nek nop bangbang ka pa in hong pia zo a, tun ka hih leh kei ka khialhna hangin ah kei ci ta veng maw ci ngaihsutna amah le amah, midang ngaihsutna hi lo maw. Ka upa eng sing e ci tautau lo, tua lungsim zawngkhalna hi lo. Inn a om ka upa, ka pa lungkim dang sem kei ta leh a om milmel pa eng kik sing e a ci phial zong, tua pen lungsim zawngkhalna hi lo. A lungsim zawngkhalna taktak, a mana zawngkhalna pen bang ci? Oh, kei pen hih dinmun ah ka om pen kei khialhna hi e. Khial lo mahmah ing ei. Bangbang hi leh kei pen, kei, mi ci lo, mi ci lo, kei pen a kisam ing ei. Kei khialhna hi e, kei tatkhial hi e, a cih tak ciangin bang ci? Ngaihsutna man hong nei in ah, oh, hong it den ka pa kiangah ciah kik leng, a tapa beek in hong sang kei leh zong phamawh kei. A nasem khat beek in ah hong sang leh zong, a nasemte in hih vok an liang sang a, a limzaw mahmah na buang sam ven. Hong it den ka pa in ah kei a nasem khat beek in hong letkhan sam lo dia ci a ngaihsutna amah le amah hong neih pen lungsim zawngkhal man hi guai. Tua in amah a vok an piakna panin dingsak zo a, tua in tha nei kei ta leh tua ngaihsutna in, tua lungsim zawngkhalna in a pa kiangah hong zuan kiksak ahi ve. A pa kiangah a zuan khempeuh a pa in bukteh bangin na buksan a khel takpi hiam ci a, bukteh bangin na buksan a na ze-et lo. Cik ciang ka tapa hong tung kik ding hiam ci-in ah gal en in ah, zingsang nisuah sim in ah gal en in ah, nisuahna lam, nitumna lam khuadakdak in ah a zongzong pa hi ve. Tua lungsim zawngkhalna man a nei pa in ah, tua lungsim in ah amah tawh sawnin dingsak in hong kalsuan, hong kalsuansak tak ciangin ah, ahi bang lian a puan kikek, a puan nin, vok an a bang na leng tawh a pa a gal muh tak ciangin ah a pa hong tai in ah a tapa hong kawi ve. Lungsim zawngkhalna cih pen kiphatsakna, a beina hi guai. Mi muh a na et et leh, mi mu ni teh, a puan keh khawng mu kha ni teh, midangte na et et leh, a makeup a sah mah, a pa mah mu kha ni teh. Topa'n tua hong deih kei, hong deih masa kei. Nang hi tuni-in ah, nang na kimu ding thupi zaw. Kha thu ah a zawngkhal na hi ding Topa'n deih zaw. Na zawngkhal theihna in na lungsim sungah kei mimawhpa hi kei, kei zawzen, nang le nang na kithei ding Topa'n hong deih zaw. Tua tapa taimangpa'n a pa'n hong sapna, a pa angkawi ta a ngah tak ciangin ah, thupha ngah mi a cih kua? Nang kisuan kul kei, ka tapa a sisang thokik pa hi teh, hong pai in. A nasemte kiangah order bang ci? Sawl in ah, a puan hoih penpen hong la vo. Tapa ahihna zungbulhte bulhsak vo. Ama dinmun mah pia kik a ve Topa. Lungsim niamkhiatte in, kha thu ah a zawngkhal mite in, na khialhna, na mawhna in ah mangthang in ah sukcip mang phial ta lecin zong, Topa kiangah tua in hong zuatpih ni tak ciangin ah, a kikhel ngei lo Topa in ah, nang pen a ta bang lian ah hong letkhan kik hi. Na neih ngei loh thupha lungkimna tawh hong guanthuah hi. Na lamet loh ama ta ding hong kilawm kik na cih laitakin zong, a ta manpha penpen in ah ciaptehna Kha Siangtho tawh hong nei in ah, ama gam luah ding, a siampi nam dingah hong teel ahih lam tuni-in ah phawk leng. Mi bangzah ta in kikhel kei ta leh, mi in bangzah ta in ama mawhna kimu kei phial ta se leh, lungsim a zawngkhal nuam mite in tuni-in ah ei le ei i khialhnate, ei le ei i thanemnate, i siangtho lohnate, tapa taimangpa Peter zute zong Siangtho Pa cih mah bangin, kei pen mimawh hi ing, Topa hong maisak in. Aw, Pa aw, Pasian tung le nang tung hong khial zo ing. Jesu kiangah, kei mimawhpa hi, ka kiang pan taikhia in a ci zah lo ding a, lungsim pen kha thu sungah zawngkhalna hi.